إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وقرابته الشيخ عبد القادر الجيلاني، الشيخ محمد ثمان، وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغربنا ومشايخنا أن الله يعلي درجاتهم بالجنة، يعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وأمدادياتهم إلى هذه النية السلف الصالح. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Yang sama-sama kita hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pendengar Suara Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik dan hidayah kepada kita semua agar kita senantiasa mendengari wejangan-wejangan agama. Salawat dan salam kita haturkan ke haribaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pendengar Suara Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di halaman 22. Ini kitab Hidayatus Salikin. Nah, jadi kalau ada umpama hendak manukar kitab, kitabnya namanya Hidayatus Salikin. Kalau hendak di rumah mandangarakan sambil membuka kitab, nah, di halaman 22. Demikian lagi wajib atas mereka itu bahwa percaya akan hisab. Hisab ini bahasa kita itu dihitung amal baik dan buruk. Nah, dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dihisab. Hisab ini setiap hari kita kalau hendak dimudahkan oleh Allah di hari kiamat kena, hisab ini di dunia sudah menghisab kita. Kalau hadis, "Hasibu qabla an tuhasabu." Hisablah diri kamu dulu sebelum dihisab orang. Artinya setiap hari kita kerjakan mulai dari pagi sampai sore misalnya. Nah, apa nang kita gawi tadi dihitung-hitung, nang mana nang banyak baik, adakah takarja maksiat, itu dikoreksi. Imbah kita periksai itu ternyata banyak lupa kepada Allah, maka kita istighfar kepada Allah, minta ampun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya Nabi kita itu sekurang-kurangnya istighfar 70 dan satu riwayat 100. Nabi yang sudah diampuni oleh Allah dosanya yang terdahulu dan akan datang, tetap sidin istighfar kepada Allah. Nah, kita apa? Mun nang 100 kulir dia bilang sadang. Nah, bahkan kalau istighfar ini memudahkan rezeki. Nah, orang hendak sugih gin amalannya istighfar aja. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Nah, Itu istighfar. Apalagi kita mendoakan ibu bapak dengan Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah, padahal kada sing modalan. Modal liur. Urang nang handak berbakti kepada ibu bapak, liurnya digunakan, lidahnya digunakan untuk membaca Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jangan sekali. 10 imbah sembahyang fardu. Jadi kalau 10 inya lima kali mengerjakan, 50 berarti. Han. Ngitu gin kada apa? Kada punah berbakti kepada ibu bapak. Jadi ukuran bakti kepada ibu bapak ini kadada ukurannya. Bahkan misalnya pian nih, pian nanggung bapak ibu mama pian, pian bawa bajalan sampai ke Makkah, sampai tawaf sa'i, sampai sidin bahaji, dibawa bulik pulang kada cukup. Nah, daripada kemuliaan ibu bapak tadi. Nah, orang nang memuliakan ibu bapak tadi, rahmatnya turun, barakahnya turun. Nah, rezekinya pun dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asal tadi berbakti kepada ibu bapak. Makanya orang yang berbakti kepada ibu bapak termasuk Allah mencintai, Nabi pun menyayangi sidin. Makanya ridallah fi ridal walidain. Keridaan Allah dengan keridaan dua orang tua. Wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Murkanya Allah, nah, dengan murkanya dua orang tua. Jangan sampai disia-siakan sidin. Nah, kita sudah berduit siapa, oh, masih tuha datang pulang. Aur duit tuha dah. Padahal saurang lah bahari kada maingatakan. Ya, disuapi, diapai. Oh, magin takana musim apa? Muntabir, ya. Nah, membasuhi mana ini nyamuk macam-macam nang. Kada karuan guring sidin, hanyar babaya mangantuk. Sama anak manangis pulang. Disusui, tapair-tapair susu sudah. Nah, kada marasa. Hala, sudah tuha, gak banyak duitnya, lupa lawan orang tua. Nauzubillah. Nah, jadi hisab dahulu diri kita, apakah kita ini termasuk golongan orang-orang yang ingat kepada Allah, orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kurang taatnya, maka kita banyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ngarannya dihisab, dihitungi hari-hari. Nah, jangan duit aja dihitung. Nah, ini bahanu duit berapa kurang nambah rugi hari ini aja. Mikirakan rugi, mikirakan di akhirat. Nah, sebab caka bahasa orang itu nang kita tuju ini nih akhirat. Nah, sebab akhirat itu kekal. Nah, amun di dunia ini bisa mati. Ya lah. Jadi beritaan pian kalau apa memikirakan. Makanya ujar apa Allah, "Fa'tabiru ya ulil albab." Ambil i'tibar, ambil peringatan macam-macam. Ulil albab bagi orang yang mempunyai akal. Kita pikirakan ke mana kita ini bulik. Bahimat-himat bagawe paling 100 tahun. Hah? Orang nang banyak duit, caka bahasa di total-total saban hari ini itu 1 juta sehari, saban hari. Kada habis umur sidin tadi, misalnya umur sidin 50 lah. Anggap 30 tahun lagi, 80 lah. 30 tahun dihitung duit tadi 1 juta sehari. Kada habis. Duit sidin sejuta sehari kada habis. Ya lah, tapi tatap mencari. Mencari tadi gasan apa? Nah, caranya gasan pondok pesantren, gasan maongkosi apa di TK Al-Quran, guru-gurunya. Nah, jadi kaum misalnya di masjid dari sejuta sehari, wah, mantap lagi nih tuh, menghimung kaum lah. Nah, artinya harus berisi itu langgar masjid. Nah, itu mantap. Nah, jadi guru-guru, nah, duit pian, padahal piannya begawi. Nah, gitu. Itu ada anuannya. Nah, mun ini kita behimat-himat. Lah, ka WC saurangan jua, manyanam saurangan jua, munnya kaluar di WC. Sakit parut, kada ada mandangani jua. Ada nang mandangani. Kita nih sakit parut, ada kah nang mandangani misalnya. Ada alat nang pina nang anu, nah. Bila pina bepicik parut, sakit parut, dipicik ini ampih. Kadada jua nang sakit, sama pada baungut. Nah, sama orang beisi kabungasan. Ya lah. Buh, asa aksi-aksi bungas-bungas. Ya lah. Sudah ka dalam WC, bah, kalirutan jua bangun. Ya, kada ada bungas. Ini mangatahani nang bungas ini jar urang apa? Nah, bila behingusan tuh binian kada bungas lagi. Anu behingusan kadanya bungas lagi pang kelihatan lah. Nah, jadi kadada ingat haja lawan Allah bahwa itu pemberian Allah Subhanahu wa taala. Nah, dihitung. Nah, jadi dihisab dan bersalah-salahan segala manusia itu. Artinya hisabannya belain-lain, kada nang sama ada. Setengah mereka itu sangat hisabnya, artinya bersangatan dihisab, dihitung benar, teliti. Dan setengah mereka itu sedikit hisabnya. Makanya bilanya handak sedikit nih, duit jangan terlalu banyak. Nah, bisa jua pang duit banyak. Ya lah, cuman tadi gayanya kaya tadi, bisa membagi haja. Nah, kita nih, makanya Allah tuh lah, bila diberi kita nih, diberi, bisa kita maanuakan, membagiakan, datang pulang. Itu cucuk nang tukang bagi ja. Nah. Amun nang kada bisa, iya, kada kawa, kada kawa dijulung-julung. Ya Allah, aku sudah berdoa mulai bahari-bahari dah, minta sugih, kenapa kada disugihakan? Nah, kada tahu kita ilmu Allah. Nah, padahal di ilmu Allah misalnya nih, amun sidin ini disugihakan, bisa macam-macam bini sidin, bisa sampai 100. Nah, ini kira-kira kada kawa. Sabini-bini misalnya sidin. Ya lah. Nah, itu istilah bahasanya tuh. Kada tahu pang kita lah. Nah, ilmu Tuhan kada tahu. Dan setengah mereka itu lalu ke surga. Nah, dengan tiada hisab. Nah, mantap lagi ini. Kada ada sing hisaban. Yaitu siapa orangnya? Al-muqarrabun. Nah, bebuhan muqarrabun. Dan tiada dia ditanya daripada anbiya atas menyampaikan risalahnya. Jadi para nabi-nabi ditanyai, sudahkah menyampaikan risalah? Dan ditanyakan orang yang mukmin daripada amal mereka itu. Bubuhan orang nang beriman-beriman ya ditanyai. Itu dihisab kena sana. Dan ditanyakan orang yang bid'ah daripada agamanya, dan ditanya orang yang kafir daripada mendustakan segala rasul-rasul. Nah, jadi ditanyai beritaan. Jadi kalau sudah ditanya itu, kada kawa lagi kita bakulim-kulim. Apa haja yang diberikan Allah, nikmat, anugerah, nah, itu semua ditanya. Apa haja? Ujar Allah, "لتسألن يومئذ عن النعيم." Sungguh pasti akan ditanya pada hari kiamat. عن النعيم, daripada nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semua. Itu dihitung, apa? Ditanyakan. Nah, pertanyaan ini, kita ini semua menjadi pemimpin berataan. Ujar Nabi, "كلكم راع ومسؤول عن رعيته." Tiap-tiap kamu itu semua berataan jadi pemimpin. Ditanya akan kepemimpinan kita berataan. Ditanyai. Kaya apa begitu ini? Nah, walaupun kita masuk dalam surga, apabila ada sangkut pautnya, nah, di situ ditanyai. Bisa takaluar daripada surga. Lantaran tadi. Nah, jadi bila misalnya nih, kita ini ada menampar orang bahari, maka kan di situ kisasnya apa? Tampar juga. Nah, itulah. Jadi jangan sampai berurusan, supaya jangan ngalih kena ke akhirat. Bisa jua handak masuk ke dalam surga sudah. Ada nang manangati, siapa manangati? Macam-macam di sini. Ujar nang saikung ini, sidin nyambati aku bahari ini. Saikung ini, saikung ini, saikung ini. Dikumpulakan tadi pahala-pahala sidin. Pas sakalinya habis. Nah, ka mana lagi sidin? Paksa bukah ka naraka, ya. Dan dosa orang ini nang bersangkutan ini bisa diambil oleh sidin. Kenapa? Karena kada cukup bayar. Bayarnya kada cukup, bangkrut lala. Nah, ini nang membahayakan lah. Jangan sampai kita itu kena di akhirat bangkrut. Nah, mana nyambat urang ini, nyambat ini, nyambat ini. Bah, kada cukup amal ibadah. Lalu apa? Handak masuk surga tadi? Kada jadi. Nah, jadi dihisab bubuhan muqarrabun, anbiya. Nah, itu bisa menyampaikan agama orang yang mukmin, orang yang mukmin daripada amal mereka itu, dan ditanyakan pulang kepada orang yang bid'ah dari agamanya, dan ditanya orang yang kafir daripada mendustakan segala rasul-rasul. Dan demikian lagi, wajib atas mereka itu bahwa percaya akan dikeluarkan segala orang yang mukmin yang mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada api neraka. Nah, maksudnya ini, kalau kita dibalam, apa, ya, bahasanya itu dibuat dalam neraka. Kebanyakan bisa. Setelah dibuat di dalam neraka itu, disiksa sampai habis siksaannya, kemudian ada inya iman kepada Allah, maka dikeluarkanlah orang tersebut. Nah, masuk kaina nantinya ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang itu nang anu, artinya ada iman. Jadi orang nang beriman itu walaupun dilebur inya di neraka nih, dilebur, sampai karak-karak tertinggal, lalu habis sudah dosanya diangkat. Nah, kan kalau di dalam kitab tuh ada nang mengatakan, "Ya Hannan, ya Mannan." Jadi malaikat mencari, mana orang-orang? Ah, tapatak di bawah. Oh, dicari sampai dapat. Jadi sudah dapat kena dibasuh. Mula dibasuh, dimasukkan ke dalam surga. Sakalinya bubuhan surga bukahan, takutan. Kenapa dibukahan? Lalu mengadu kepada Allah, sakalinya tulisannya, "هذه جهنم." Di sini bakas neraka jahannam, beciri lagi. Maka minta basuhakan. Nah, terpaksa. Itu aja bukahan orang. Kayak kita di sini nah, pina waleh-waleh. Nah, pas bukahan orang di sini beciri deh. Nah, jadi kita kawa jua ya. Artinya harus bersih juga kita. Nah, jadi sudah barasih imannya ada, masuknya dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini untung pulang pada parai. Mun parai di naraka aja malulu. Nah, jadi naraka itu, فاجلدوهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Kada bamatian. Kenapa kada bamatian? Ini supaya merasai azab. Jadi فاجلدوهم جلودا غيرها diganti oleh Allah kulit nang lain pulang. Hanyar. Ngini nih, baya dibanam, dibakar. Wah. Hangit, cakanya hangit bisa mati. Kada sing matian. Nah, sahangit-hangitnya. Apa pulang marasa? Nah, marasa sakit. Kuciak, kuciak. Cara kita nih didangarakan, satumat aja didangarakan. Tutup pasar. Ngapa-ngapa tutupan beritaan. Kada salang corona lagi. Kenapa? Inya baamal baibadah aja. Gawiannya parak mati. Ya lah, istilahnya tuh amun ditampaiakan puang pulang naraka. Ini pemaulah. Nah, jadi ada naraka, ada nang surga. Tasarah sampian pian aja kita. Handak ka mana alurnya? Amun handak nang pina banyaman-nyaman ka kiri. Amun handak nang pina ditagur-tagur ka kanan. Yalah, ditagur pang, ini kada boleh. Ini boleh. Mun di sana bebas pulsa kalo ka kiri, Pak. Nah, surga. Nah, maka apa surganya ka naraka bukahnya. Nah, ka kiri. Lah, jadi bebas aja lah. Ka kiri tadi. Nah, inya di situ merasakan kena. Kaya apa sedihnya. Kalau naraka itu apinya nih ditutui sedikit, di betis handak. Sedikit aja. Nah, luluh utak. Nah, jauhnya tak utak sini. Ya lah? Luluh. Padahal handaknya di betis. Nah, api dunia ini kadada apanya lawan api neraka. Nah, makanya di situ فاجلدوهم جلودا غيرها, maka berganti pulang kulit nang hanyar. Kenapa? ليذوقوا العذاب, supaya merasai akan azab. Kuciak, kuciak. Iya, nang handak balih. Caka bahasa itu kita keluar karena aku betul-betul, betul. Kada ada kawa lagi. Nah, inya nang demi ini nih. Nah, demi ini di dunia disuruh kita beramal beribadah gasan sangu negeri akhirat yang kekal. Nah, di sini behimat-himat kadada jua umur nang 200. Alah, ada. Paling kancang nang untuk wayah ini lah. Mun nang kaluaran bahari original gitu. Nang wayah ini kada tapi lagi originalnya. Nah, 70, 80 paling tinggi sudah itu. Nah, namun nang bahari ada pang nang 80 masih. Nah, amun nang wayah ini nih, kaluaran anu nih kada tapi original lagi. Ada nang 40 KO. Nah, 50. Iya sudah. Nah, jadi apa? Diisi. Nah, alhamdulillah kita kawa mandangari wajangan-wajangan agama di radio. Nah, dangarakan sambil bagawi. Asal jangan tacatok tangan aja nang bubuhan pandai. Nah, sambil mendangarakan. Nah, jadi kita itu dihisab, dihitung kaina di akhirat, di padang mahsyar. Dan demikian lagi wajib atas mereka itu percaya tadi, nah, akan keluarga, nah, dikeluarkan segala orang yang mukmin yang mengesakan Allah Ta'ala, artinya ada imannya, nah, dikeluarkan dari neraka. Kemudian daripada disiksa hingga tiada tinggal di dalam api neraka ini seseorang daripada orang mukmin dengan anugerahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asal tadi syaratnya beriman kepada Allah. Maka iman kita kepada Allah ini itu diperkuat. Nah, dengan amal ibadah supaya jangan tercabut iman. Ya lah, nah, jar urang ikam hakun lah, kada beiman lagi. Nah, duit sa-M mahurupakan lah bubuhan pian. Kada kawa mahurupakan. Iman ini kada dihitungannya. Amun misalnya di apa, 300 triliun, ada hitungannya. Nyalah. Nah, jadi iman ini kan larang tadi harga. Nah, jadi kalau orang memelihara keimanan, al-imanu uryanun. Iman itu diumpamakan betelanjang, wa libasuhu at-taqwa, pakaiannya keimanan tadi adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa itu imtisalu awamirillah, wajtinabun nawahi, menjunjung perintah Allah, menjauhi apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuncinya itu aja. Setiap Jumat, nah, takwa, takwa kitanya aja lagi. Nah, kemudian demikian lagi wajib atas mereka itu percaya akan syafaat segala anbiya alaihimussalatu wassalam. Nah, jadi syafaat para nabi-nabi itu kita percaya. Nah, seperti nabi kita, karena nantinya memberi syafaat lawan kita. Ini makanya patuhi dulu sidin. Kayak kita di banua nih, kada patuh lawan orang itu, mau orang memberi amplop, diberi. Ya kan? Artinya patuhi dulu lawan sidin. Nah, begitu juga kalau kita hendak dapat syafaatnya Rasulullah, nah, banyakilah mengucap salawat lawan sidin. Dan segala anbiya nih dapat syafaat. Kemudian maka syuhada. Nah, maka sekalian orang nang mukmin atas sekira-kira kemegahan dan derajat mereka itu kepada Allah. Barang siapa tinggal daripada mukmin itu di dalam neraka, padahal tiada baginya seseorang yang mensyafaati akan dia, niscaya dikeluarkan akan dia oleh Allah Ta'ala dengan anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bisa. Nah, iya, nang jar urang ini dapat rahmat, dapat syafaat. Itu nang penting. Jadi surga ini kada nang hitungan amal ibadah, dengan rahmat Allah, dengan syafaat. Jadi rahmat itu luas. Aku dulu aja, nah, mudahan dapat rahmat aja jah. Sembahyang. Orang hendak dapat rahmat itu rajin, mau. Sama aja bahasa orang hendak masuk surga, bersedekah 2000, mau masuk surga. 2000 aja surga, murah bener lah. Nah, istilahnya tuh. Minta surga. Ganal-ganal minta surga 2000. Nah, sedikitan. Nah, bisa aja 2000, 2000 itu hari-hari. Nah, mudahan panjang umur, isuk 2000 pulang, isukan 1000. Nah, hari-hari bak banyak tuh kumpulannya. Ini maksudnya amal ibadahnya 2000-nya, halak surga. Luput bener. Nah, jadi kemegahan yang diberikan Allah tadi kepada orang nang beriman. Jadi derajatnya tadi sampai diberikan oleh Allah. Nah, barang siapa tinggal daripada orang beriman itu di dalam neraka sidin, padahal tiada baginya seseorang yang mensyafaati akan dia, niscaya dikeluarkan akan dia oleh Allah Ta'ala dengan anugerah Allah. Maka tiada kekal mukmin itu di dalam api neraka. Nah, ini kok keuntungan. Orang-orang yang beriman itu kada kekal di dalam neraka. Cuma merasai pang. Pokoknya sahapa dosanya, saitu pang diazab oleh Allah. Kena hanyar dibangkit. Nya ada iman. Mun kada ada iman, kada kawa. Nah, iman ini nang jangan sampai kita tergoyah. Ya lah. Anu pang guru jar, umpama nang kada basambahyang teh, nang baiman kah sidin tu jar. Nah, nyata kada baiman dah. Orang kada sambahyang nyata, kada basambahyangan. Maka Allah menyuruh aqimus shalah, dirikan sembahyang. Wajib sembahyang. Kecuali inya tadi, ulun guru ai wajib sembahyang ini, cuman ulun pangulir. Itu kada apa-apa. Cuman tabila kada mawajibakan, nah, ini ngarannya kada percaya lawan Allah. Ya lah, urang kada percaya lawan Allah, kada baiman. Lah. Ini Qurannya ada, hadisnya ada, nah, kada percaya. Nah, lain buhan apa? Jaka ada ikhtilaf kah? Di sini pendapat ini, pendapat ini. Nah, itu namanya ikhtilaf. Ini nang sudah beritaan, ya puasa wajib. Apang ja bulan puasa itu bulan jua puasa. Hah? Ngitu bahasa pian bulan puasa. Kalau bahasa Qurannya kada ada bulan puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Nah, kada ada bulan puasa. Hai orang-orang yang beriman, dipanggil oleh Allah orang beriman. Kutiba alaikumus siyam. Diwajibakan oleh kamu orang yang beriman tadi. Nah, wajib ngapa? Puasa. Hah? Kada ada bulan puasa. Itu ngaran aja, ngarannya bulan Syahrul Ramadan, bulan Ramadan, bulan puasa. Ada ini kada bulan puasa itu bulan jua nang puasa kita kada. Bah, bah. Kalabihan atau apa? Utaknya terlebih sedikit. Nah, lalu dipadahakan bulan nang puasa. Inya parai. Nyata ai bujur inya. Kada salah apa? Bulan puasa aja bujur ya, bulan puasa. Saurang kada. Nah, nang diwajibakan Allah Ta'ala tadi, urang nang beriman diwajibakan puasa. Bila pian kada sing puasaan kada mawajibakan, berarti sampiyan kada baiman. Urang kada baiman berarti kada percaya kepada Allah. Urang kada percaya kepada Allah berarti kufur kepada Allah. Urang nang kufur kepada Allah masuk neraka yang lebih utama. Nah, itu. Sambil memilih-pilih seorang. Nah, jadi anugerah Allah. Maka tiada kekal orang beriman tadi di dalam api neraka. Dan jikalau ada iman seseorang di dalam hatinya satu zarrah. Ada iman nih, sedikitannya. Satu zarrah ini halus pada anu, samut halus lagi. Satu zarrah, yakni seperti satu samut yang kecil sekalipun, halus banar imannya, niscaya dikeluarkan daripada api neraka. Maka masuk ia di dalam surga. Nah, tapi syaratnya ada iman. Mun imannya kadada, bah, ini nang maulah gawat. Nah, jadi makanya kita pelihara iman ini. Di napa melihara iman? Baamal baibadah. Nah, baamal baibadah kita siang hari, siang malam. Ibadah itu bukan hanya ibadah sembahyang, kada. Membantu orang ibadah jua. Pina ada paku di tangah jalan, dikapinggirakan, ibadah jua. Bajalan-jalan ada kakawanan bakurihing, ibadah jua. Nah, kada baduit dia lah, asa baduit, jangan kurihing sapanjangan, limpat pulang sampian. Nah, ini nang ada orang, "Assalamualaikum." Cil, ya, kurihing, ya sudah. Nah, itu ngaran ibadah. Nu ka pasar guru aja, ulun kada sing duitan. Ibadah jua ka pasar. Di napa babaca? Pasar nitu. Masuk pasar batis ngapa? Batis kiri, jangan batis kanan. Pasar banyak manusianya. Nah, imbah sampai ka pasar babacaan, La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa hayyun daimun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, tiga kali ya baca. Ya, sekali. Nah, itu ngarannya jua masuk pasar. Nah, 1000 dosa diampuni. Derajatnya ditambah, ya. Nah, han, itu aja amalan. Nah, ke pasar boleh. Wah. Ya, lah. Jadi menghapus dosa tu lah pasar. Nah, jangan kena betul di pasar, bulik lah masih anu ngitu aja. Kaya ngitu, kaya ngitu, nyambat orang sekalinya. Ngitu ngarannya habis pulang. Ya lah. Nah, sama babacaan. Ceramah guru. Belum lagi guru datang, sudah betuyuk dosa. Saikung bapandir ni, saikung pandir ni, dosa tarus. Habis. Pas guru bacaan, taliur pulang mantuk apa baginya. Bulik ke banua lalu mana mambayari nang tadi sudah bicara-bicara. Kada cukup ai bacaan. Nah, artinya jangan sampai kita itu rugi lah dihitung tuh. Nah, jadi demikian lagi wajib kita itikadkan bahwa segala sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu semuanya adil. Nah, jadi apa, sahabat-sahabat Nabi itu semua adil. Nah, jadi adil ini sesuai ukurannya lah. Nah, jadi ukuran tuh adil itu seperti apa? Nah, kawa kita ukurannya ada masing-masing. Jadi bukan adil itu rata, kada. Kaya kita nih bisi anak 10. Ya lah? Ada nang tuha, ada nang panangah, nang halus-halus. Amun dipukul rata, nang pertama diberi sejuta, sampai ke halus-halus sejuta. Nah, kira-kira di rumah ini beterbangan duit. Kenapa? Kada pinandu duit. Kakanakan gin nih. Nah, hanyar keluar di rumah sejuta. Apa habis? Nah, kakanakan nang halus itu, nang dijulung apa? Nah, icang, pisang, susu. Nah, itu aja. Ya lah. Jangan dijulung sejuta, luput, jembe jangan di depan. Nah, ini maksudnya. Jadi keadilan Allah, keadilan para nabi-nabi, nah, itu semuanya adil. Dan bahwasanya Sayyidina Abu Bakar itu yang terafdal daripada segala manusia, yang kemudian daripada Nabi kita. Jadi Nabi kita hanyar Abu Bakar. Makanya Abu Bakar ini bergelar Abu Bakar Siddiq. Jadi apa nang diucapkan oleh Rasulullah, percaya saja. Ini kehebatan Abu Bakar Siddiq lah. Nah, jamnya sadang ke situ aja lo. Nah, yang kedua, bahwasanya Sayyidina Abu Bakar itu yang terlebih afdal. Jadi mudah-mudahan Allah memberikan taufik kepada kita semua, diberikan hidayah, sehat wal afiat. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kuat ibadah, taat kepada Allah. Mudah-mudahan musim wayah ini nih, balanya lah diangkat oleh Allah, bala corona. Nah, mudah-mudahan nah, sebelum Ramadan sudah apa, habis balanya. Ya lah, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pertama-tama kita mudahan kawa sabar, kemudian Allah menghilangkan bala corona khususnya dan bala-bala bencana yang lainnya, dan mudah-mudahan kita kawa ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan hajat kita dikabulkan Allah, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una, zidna 'ilman nafi'a wa 'amalan shaliha wa rizqan halalan wasi'a. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.